Belai hambai sini media takuk songno songai satung hinyawai seng no subana bagi paiman bagi belai hambai tamgai seng tini Maharaja ni tuidul mumbai tai sini tipra motha sini Ramchandra soel sabong ni tuidul muni bising tei subamung seng tini sini uttarpur Kodobil bisi khobjak sini pas nong wato kaisa suk jano sung sini boma bodol hoite tai jubok subasuk khainan bagai sung kaisa o jago mai bornan bagai subasuk khainan bagai haika obono belaino hambai sung teibo takuk song rogno sini saratir pura sini takuk bukuk song rogno sung kobok timun jeng kaisa sugeno sugriman khangkai subaiman khangkai abo belaino kaham apani bagai jeng beskango teibo subanani bagai thangai tong beskang rogon rog tei bom haya pri senai suamani bisingti omo hai mai bon mungni kari bonong tei tamorok nahar mung tong jeng beskango teibo nahar mung obono phainai kaisa sudum mai borman semia teibo kaisa sugeno sugrinani nok tangeri nani oborok nang sengte buskango wansuk loi mong tong nong mo kitini o khajak tong mane bo war do khajak tong uttar pod omo uttar pod bilni bisibo khobjak pas nong wato apni bung ani mong bijay de borma nang o jaga ni khoroksa ang o jaga ni abo sing guba garni nai kolmani bising tei sing mo subasu guba laika sini PWF hoite sing suba laina ni hi songsa laika tei bisi sini uttar prodesh bisi ni hoite jota sing tipra mothani tei sing oro ini suba laina ni kaisa ni kungo suba lai mai bot khani tei sing teibo khaimanan bagai sini program khajak te 2-3 jana tongo khainani abo sing subalai tongnai tini omti haikai norok oro mairok bori ri phaileka khawatam haima tongkha tongthogo belai khe pal khlai sing mo khlaimani belai khe tongthogo belai khe tongthongmai khaibu khawa sini mo tharok sing abo buwa garana de bai sing kokhai bai sing mo khailemani amo hai te hasten lukurong tam kok kesarnai baksa tak botong ko tui kerei bunislai uklogo mai bori mayangi tongkha tai baksa ni keba kamlarok nai bori mayang to omo hai hasten lukurok no tai tam kok kesarnai omo ti sing ko je jara tui krin na ta bo tui ne khe to porwal se nai pro shot buri sinai abo tui to
tini ba ke suni ya de jaga wo ma bori ang lai tong tui tong phan am bon nai khainai kere lu mo sawo ba khainai kere rang chu kere oma ha hai kere hingke sing kobo khangai subai dina norok mot tini bo wato subai tong uttor podobil bisini uttor podobil ni bisi siklai suo wat liata joto joto wat mili mili khaika apni ni sini mung hingkai ani sini mung hingkai ang kaisa uttor podobil ni kaisa vice president dan mungkai kono sori Borma tamon vice president TWF ni TWF block committee vice president parti paran bung kai Mutibari teman ano TWF ni sini Tripuramo thani bubagrani subamu hamai ni tuyei ano mai borja ya nugui sori bosto toma bai bonah ni subana nei phaibe kata ani o ma hamja go muti se tong tong huwa ba no khana photo na se to gungta joto na kha baksa ya pi baksa ungta muti khai nini tini koi kan hasu tong ani mo pai thag ada kani tong siwo bor nai kri changge bor nai kari kang bor mayang to hata i haju bang tong hata Hey. hai buba gerano ba belai se hambai ri wi yang ba sarik sanda jora kalai khenya ang ba sati sogui koi tong ta sari kai mombati sogui buba gerana ayu lokhon nei je edesi budi age hoita ang buba gerano sari kalai khai ani mundilo ang sati songmang tong ayu lokhon do phani samung no boka ham kai khailang tun nei ingkai non tino body final bong no haitam hambai buri khya thornai hai borong ba ang belai na hamja ka kha tong thoka te tam la hanyo tui ke sang phan nang lai ya ne sa ku tung phan nang lai ya ne ta nong paran bung tong mudi bare mudi bari i